Mpim ngun ka mpim u yamshe. Yan Tiv eren yamshe. Nahan ka nyi kwagh jighjigh la i lu yamshe? Tsua la, i eren kwase yô, or tôô ingyôr i nan, m yila mer ingyôr sha ci u la ga shighe u la or la nan ngu a lu a wan keng ga. Nahan ingyôr yô, ka kwase u i nou u lu a ian, u tôô u kure kwagh a mi. Man kwagh u kuren a ingyôr nahan shin wan u kwase yô, i tôô u da nenge di kwase ijiir igen, kwase la a doo. Nahan u soon yô, u tôô wou ne u da musan. Nahan i kera lu kwagh u ka da kem sha inyar ne ga. U tôô wan wou u kwase shin ingyôr you la, u za na or, u gema u ngohol di kwase her nan. Nahan kwagh la yan lu kwagh u dedoo hen Tiv kpishi yô, er we u er kwase ua lu a mi ken iyou nahan, ungôu shin wan wou u kwase da ngu di ken ijiir igen la sha ityough ki kwase u er ne. Nahan i gba u nenge sha nan tsembelee, u nzughul a nan ga. Sha ci u lu nzughul a nan heen yô, wou la kpaa da nzughul a nan. Mbala vea fa ner ka pe u lu eren ne, a ve kpa vea da er. Nahan ka kwagh u yan lu yamshe je la. Ka nahan i ôron kwagh u ikar, ikar i yamshe. Inja nu yô, un u a lu kera man ngu a lu ken ne, mba akar, i tôô ngun i yamshe her la, a pe ngô ve a dugh ne. Nahan mtem la yange a va a dooshima man u lun ken bem kpishi je. Kpa kwagh la yan zaan iyol yô, orgen nan kuma or man nan er kwase, kpa nan lu a ingyôrev nan da musan, shin nan da yam ishe ga. Nahan nan gba a been iyol tsô a kwase ishigh. Ka nahan yan Buter ve va nenge kwagh la yô, ve kaa er i de kwagh la. Sha er we or u gande man u kom u eren kwase yô, er kwase, i ve a kwagh u da kem kwase ne, i kera yamen ishe ga ye. U ôr ka mndoo u yam ishe tseegh, shi u va nôngo u tan se iwanger sha kwagh u yan lu ken yam ishe, zum u ior mbagenev yan ve lu a ngôôr ga yô. Nahan kpa i ôr er kwagh doon ne doo tseegh ga. Ken yam ishe ne ne, aluer mo m tôô ingyôr yam, m da na hur or ne a nam ingyôr na, man i yam mba tser, i na gema tser ga yô, ngula nahan yô, i er nena? Kwagh yan lu, ishe i kpen kpa iyange i kpe. Aluer gba u mtem doo ga nahan la yô, i kpe ishe. Kpa iyange aluer i yam ishe, nahan kwase u mom la, nan da mar ônov, ugen ne nan mar ga. Yô, kwagh ugen u Tiv yan ve er yô, i da dugh ônov ker la, i va na keen, sha ci u mban kpa ve lu a ônov, ye eren kwagh la kpaa. Nahan kpa ashe m lu hemban veren ishima u i fa kwagh u i ye er yam ishe yô. Yam ishe yô, ka u musan kasev. Nahan kwagh la yan er shighe gen zayol a lu er i kpe ishe kpaa, nahan kwagh la a bee. Kpa shi m er nahan, iyange a tsev ker la tsembelee, a tsev ker ve lu gen tom ga, i dugh ônov ker pe i tsev la, i va na ve lu i tsev ga ne. Nahan kwagh la kpa iyange lu. Er Tiv yan ve eren kwagh, Tiv u eren kwagh her zan zan yô, kwagh u awambe am taver ken Tiv. Nahan kpa i ngila me hira cii me ver her. Yamshe ne ye lu sha ikar kwase tseegh shinii? Akaa agen kpa yange Tiv eren yamshe a mi? Ei, ka kwagh u i yamshe yô, fa we ka hepe i musan kasev, ya ne a ngôu sha ci u a wa yar yô. Nahan shighe u yange inyaregh lu a va ken Tiv la ga yô, yange Tiv, yange ve eren nena ve, ve yamen akaa, ngula ye yila er nyi? Ngula ken Tiv yô, kwagh la yan fa lun yum ga. Yan Tiv lu a mough sha kpishi ga yô, kwagh eren via ga kpa yange musan. Ngula lumun la u musan i lu yamshe ga. Yamshe yô, ka sha kwagh u kwase. Nahan aluer u nenge kwagh ugen doo hen orgen yô, u musan, u na nan kwagh, u ngohol kwagh, ngula la ka ishe yamen ga. Kpa ngula yange lu er iti i yan Tiv yilan un jighilaa ga. Ubantu yô ka yilan trade by barter. Nahan Tiv yô, yan ve lu a iti i yan ve yilan mbia musan la ga. Ei, mo m fa ngila keng ga. Se sugh kpishi, baba. Nahan we, baba, u nenge kper, shi u ngu nengen nyian, man shi se na je, u nenge nyen, u nenge nyian, shi se na jighjigh we u nenge kper kpaa. Nahan sha kwagh u mer kwase u Tiv u ngise, i ôron se kwagh u yamshe, man Urbatu u va va a kwagh u kem kwase ne, u ôr se hen we zayol yange lu yô, orgen yan nan kuma u eren kwase, kpa nana lu a ingyôr i za musan ga yô, kwagh shon a na nan mtaver. Nahan kpa mlu u hegen, mlu u tar u hegen ne, u i lu or a tôô inyaregh nan za kem kwase ne, hegen kpaa, sha mnenge wam yô, mbayev mba ganden ior hen ya, mba nomso kpa kuma u vôson kwase se je. Shi anum a u kasev ne kpa kuma u ma ve vôso nom. Kpa sha ci u mlu u tar va taver yô, mbayev mban ka ve zuan a inyaregh ki za kemen kwase ga yô, kwagh shon ka a taver. Nahan we u nenge wer mlu u yamshe la, man mlu u hegen ne yô, ka u hana a hemba doon? M hemen kwagh u a lu hegen hemba doon. Okay. Nana yamshe la m er nahan, yange a lu, kwagh ugen u yan lu ker yô, anngôôv ou nan maa ônov mba kasev, ya nan nger anngôôv, nan dugh ker, nan na anmgbian, a da er kwase. Kwagh la yange i lu er ka injô i ne u ye. Okay. Nahan ye i lu u va kimbi. Ka nahan shi gen ye i yaren injô i ngôroo ye. Ngula kpa yan lu kwagh u zan iyol. Okay. Kwagh la ge ya, i ya injô i wa lihen. Nahan m lu ôron akaa a dedoo kua akaa a bo ken kwagh la keng ga. Kpa inja ne yô, kwagh u doon ker yô, yan we u ma u fetyô u eren kwase ga, u er kwase zum u zua ingyôr yô. And shi we u u kuma u eren kwase ma u zua ingyôr ga yô, ye u gba enger ashe her tsô. Shi gen je u yem u bee iyol, za nan je la we fatyô u kpen. Ker or la nan kpe achieving. Okay. Yanegh nan ver tse ga. Ver tse ga. Nahan hegen ne, se eren kwagh u Kristu kpaa yô, shighe gen kwase u eren kera lun a myohom yum ga. Ka se ior, ka se va a myohom ker akaa ne ye. U nenge a ku nahan, yange or a kpe. Nahan i cie fese nahan i ii kpaa, kwagh bee. Nahan kpa engene se da va a mi yô, ka se da ôr kwagh u a lu timen man maan akwati man akaa agen a ka se da van a mi sha mi la. Ka a na inyaregh ki vihin ki nger, ve myohom ma lu ye. Gayô, ka mlu u Tiv yise a fese je. I time uwar, i da ungur ker, i Cir Ahu kua Kakaa nahan. Anguren haan inya u tindi uwar la yô, inyaregh i bende ikom la iyol ga. Ka mmeer u tsembelee u sha ayange la je la. Kai, baba, u lam kwagh nahan u za tee kwagh ugen u a doon kpishi yô, sha ci u sha kwagh u ku ii ne. Nahan hegen ne ne sha shighe u se va vese se kohol ne yô, ku ka a er a za yir ku yô, ityô ka i tema, shi ashighe agen yô, ka i wua ilev je kpaa. Nahan myir u yan Tiv yin ku la, man er ya i fese la nahan, yange ityô, shighe la kpa ityô i teman i lamen ku? Shighe la kpa i lamen. Shi a lu a yir ku kera kpa a lam. U nenge. Kpa yange i tsaan a ikom sha kpishi ga. Kpa shighe la kpa ityô ye i lam. So, fan hemba nan jighjigh er or wua or. Ka hegen se fese, Bibilo ya kaa se er ve hanma or shighe u nan u kpen. Nana fatyô u a ve shighe la ga. Nahan ka or la kpe se fa se kape lu ne. Kpa ngise la i hemban tôôn er ka mbatsav i wua or sha utsa. Je kpa, i shighe la je kpa, Tiv ve fa er ka ku u wua or ye. Ka nahan a tia Tiv a mba ku wua, ku bunde, ku yange, ku tom, and so forth. Igba la u ôron ka ior je ne, kpa u lu yilan un yô, ka ku. A tia i ili sha ku yô, u tesen er ka ku, ka u wua or ye. Nahan mo ma, baba, se va tema imôngo a we yô, se zua a mkav sha akaa ne kpishi. Er se lu ôron nahan, we u kohol tsev tsembelee, shi u kohol nyian kpa tsembelee ye. Me me pine u, mlu u we lu hingen ne ve mlu u tse sha mnenge wou yô, ka shighe u ngu ana i hembe doono, ka u hiihii je la, u sha uhar yô, i mer u eren kwase, u kwase i eren nom faa, ve u kwase va wan ikondo, tsema tsema er ayange a hingen ne nahan cii eren nom yô, ka u ngu ana a hemba lun u sha tindi? Mpin wou da kure kwagh u sha tindi. Nahan m fa er hii ve u er kwagh u tindi ga. Ior ka ve eren kwagh ve sha er i gbe ve i doo la. Akaa agen a ngi se eren la, se mba kera eren ga, kpa ngu ka sha ci u nan yum ga. U kwase vian man eren nom hemba doon. A u shi gen ye i tôô lu yev yev, er gande la. Sha ayange a tsuaa la, i fa er u wa ikondo man u er kwase ye, je ne u kuma u kahan sule. Nahan yô, ka u tsôngo. Nahan icôngo la kpaa, yange u nyôr anyom 10, 11 nahan ve u tsôngo ye. Ka nahan shighe yô, a tsôngon la yô, u wa ikondo, u kuma. Angev ne kaa ase, anikondo a sha gambe shi ve maa la ijime a ka i tsôngo, u nenge a? Nahan akaa la yan lu sha mlu u sha shighe la di je la. Yange i ver shighe u tsôngon mbayev, nahan mba hen Terere la, mba ve lu sha anyom la nahan la, ma i va tsôngo ve shighe môm. Ka ne ôron kwagh u zer ikondo yam ye. Ne ne or a nan ngu age mate ken zwa Buter yô. Nahan akaa agen a yange eren hegen ne tar za hemen, tar kera ngu er yange u lu la ga. Nahan ngu ka kwagh u se pue a pue kwagh u tse yum ga. Akaa a se eren hegen ne hembe lun sha mbamkpeyol ase nga. kera lu er tsuaa la ga. Ngise la makeranta kpa i za an ga. U nenge ga. Nahan kpa hegen yô, makeranta kpa ka i za. Akaa kpishi nga a eren yô. Er u lu pinen nahan ngise la, i lu er ka u musan a musan kwase ga. Kpa hegen ne yô, se kuma kera musan ga. Shi ngise la er u lu shin ipin nahan, kwagh gba a kwagh nahan yô, i hingir u da musan a musan, u Buter u yilan er bata la. Kpa hegen ne ka inyaregh ki eren tom la ye. Nahan kape i lu la. Se wuese we kpishi. Ior mba gbe pinen kwagh ga, ka mnzugh u lu ken inzugh u ve je, aluer u tsume gbenda ga, nana lu pinen ga. Nahan se mba pinen ka ha mtsume u i pande i tsume se, sha ci u kwagh va taver ayange ne. Ngise la i na ungôôr ase nou yev yev. Nahan er yan ve lu a fa kwagh kuma ve ga yô, ivya kôr ve, ve mar se, ve bee ve, ve bee angahar, ve lu a za iyol ga. Kpa hingen ne ne, kwase ngu a za makeranta zan zan, a zua degree u hiihii, a zua degree u sha uhar, a yem a da hingir doctor, a hingir akaa we we, ka a er nom yô, ka i yina her ga cii. Nahan kpa baba kaa a vese er ka kwagh u lu ayange ne je ne, mo, hingen ne ne, ka kwagh u se va kohol a mi imôngo je ne. Nahan un yô, a ôr wener shighe môm môm kpa vihi yum ga. Baba shin ka ve ôr la ga. Shighe la kape ye i eren je la. Kpa hingen ne ne yô, baba, kwagh u ivya va taver. Ivya. Hadi kwase kera ngu lumun u lun hen nom ga. Ikyaa makeranta. I ngira nahan yô, u ngu ôron ityô we nena? Mer kwagh u er la ngu vough ga, sha ci u ainge ne ka se, ka ve nôngo u tsan saan hen nom u ve er la. Ngise la yô, kwagh u kwase due, kwase due ne, bem yan hemba lun. Okay. Ainge. Er ve se sha kwagh u kwaghaôndo kpaa sha mi je yô, ka i lu kwagh u u fa we u er nahan ga. Gba u er nom, yô, u lu a nom. Gba u er kwase, yô, u lu a kwase la. Ka kwagh u a hembe lun ainge je ne. Nahan shi makeranta kpaa ngu yangen nom u eren ga. Shighe gen yô, er m er nahan, iyange shighe gen i na wankwase kera tsuaa di yum. Nahan ainge ne u da bee makeranta shin er degree er via nahan, ka nan kuma kuma sha age u sha anyom a nana er nom. Nan shi nan hemba kaven kwagh u i yer er nom la, a u ngise la. Nahan shi er mfe u takerada lu a inja hen vese yô, kwase ka nan lu ken iyou, nan er nom, kpa nan da za hemen u henen makeranta, ngu ka nan due hen nom kera ga. Kwagh la ka a tar er nan ga. Mar je kpa ve lu maren yemen her. Shi alu u nenge a, ainge ne se mba hemban maren ngeen cii. Ka mimi, kpa u vesen u ôr kwagh se tuna ga. Inja ne a ga. Nenge m lu ôron a tôô kwagh ngee ki iorov ki ki lu hen tar hegen. Shin hen Tiv kpaa, ngee ki Tiv ve lu lun hegen. I hemba i ngise la ga. Ka mar je i lu maren ve, ior ve lu ngeen nahan ne. Ne kpa. Shi ainge ne kwagh u fan u sôron iyol, kwagh ka una hii u zan iyol nahan, i shi i da sôr. Nahan se mba hemban lun ken mkpeyol kpaa. Ayange ne a, angev mbu kwagh u zan iyol sha ashe mbu nôngo u ngeen. Kpa u fa zuan a Tiv mba pirin ashe yum er tsuaa la yan nana ganden iyol a maa, nan pir ashe. I ngu kôron a kôr nana ga. U nenge ga. Shi a mba a kaa la la, a wan a gban, kpa yan hemba lun a er ainge i lun ne. Nahan shi ngee ki ônov kpaa ka er Orsor la, ka nan fa doo se lu a ônov nahan yô, se tile, sha ci u nengen sha ônov mbala ka yohov. Nahan mbaakaa ne nga sha mlu u mzehemen u taregh hegen. Mo yam m fa er i ve population a va hingir nahan ga, kpa ngise la kwase a ma mbayev 11, 12, 59 anigheni nahan je ye ôr er kwase la mar tsembelee ga. Ainge ne, ka kwase a maren mbayev uhar je, man a hure butu nahan a kôr nan wa ken ihan. Non kpaa a lu sha tseegh u nan. Kpa er i ve population a va hemba ngeen hingen ne yô, mo ka kwagh shon pande taver mo her nahan ayenge ngera. Kpa kwagh u m fe tsembelee yô, ngise la, kwase a mar mbayev 10 shin 11 je kpaa. Kpa ainge ne yô, ka mbayev uhar utar kaa school fees. Nahan kpa er i ve population a va hemba ngeen di hingen ne yô, se hide ken ijime se er ayenge la tsô, se hide se va ôr ne. Nahan bem er baba una mar wan se kwagh, maa se kuusu. Kai, baba, se sugh kpishi sha er u va tema imôngo a vese nyian nahan. Nahan se yô, sharen yese yô, ka u ma se nôngo yô, u wasen we, di er u vanden nôngon nahan sha u zwa Tiv, man mlu u Tiv, man aeren a Tiv, a de hiden ijime ga, kpa za a za hemen. Nahan ka nyi u lu a mi u ôron Tiv nyian sha ci u wan ve kwagh, shin u taver ishima, shin ka nyi gbenda nahan u nenge we se kar ve, zwa Tiv ua hungul ga, man shi ua samber wuee? Hegen ka mo m ngu professor u zwa Tiv u hiihii, shi ugen nan ngu a kighir sha mo ga. Shighe gen yô, ka u henen kwagh nan eren kwagh, nan tôô gbenda u a er ve nana de zua a professor ken ve lu kwagh u nan soo la. Mo m ngu a yam lu a lu a isharen i lun professor u zwa Tiv ga. Kpa iyange i va num Shagari ken office heen i shighe la, se mba party mba yan se nôngo lun taver taver, ye kura se ve ken Purusu. Kwagh u vesen ayange hen ne, aluer se lu ken inya ya shuja fa er se taver ve u eren kwagh u ve soo yô. A shi shighe u se da lu ken Purusu ne yô, shi i tôô shighe la u tôvon sha ior ityom yase. A ci u aluer iyange i lu er se kura inyaregh kpaa se ombo hen akaa la. Nahan ka ken Purusu la iyange m lu ve, m hen u ma m nger takerada ken zwa Tiv da vam ye. Er iyange hii u tôvon mo er zuam a kwagh u m lu ken Purusu her ga. Kpa yange m va tsa hen mbayev man tsa la, sha ci u kaa er iyange ior mbagen soo er mo ma m dugh ga. Nahan i tôô fa er wam i yer. A va tôvon sha ior mba i bee kwagh ve yô, fa er wam a lu ker ga, ka nahan yange m lu ker Purusu her ye. Ngun ne kpa ka m kaa mer shin yange ma dugh tsuaa yô, m hen u nger takerada ne yange ma lu a va ga? Kpa m lu a atindi a kaa a m soo me nger takerada sha mi yô. Lu atindi a kaa ne m dugh yô, m va hii me m nger kwagh yô, m gba taver sha mbamzeyol ken orthography. Orthography ka gbenda u ior ka ve lumun mi u ngeren zwa ve la. Nahan m ngu taver sha kwagh ne, m yila ior, m kohol, m va tese ve, ve kpa ve lumun a mo. Ka kwagh u yange na ve mhingir u da tôvon sha kwagh u zwa Tiv. U nenge ken zwa Buter yô, is ka i er kwagh a na, u zoron kwaghôron a na sha kwagh u a lu mo gbenger je la. Ken zwa Buter yô, ka pe a lu la, ka a lu un nongo yô, i kaa er a. Nahan ken zwa Tiv yô, kwagh u se zoron kwaghôron a mi ne, Tiv mba mbamzough mba asembe 700. Ka akaa a na ve, se fa er ka kwagh ngun u zough kwaghôron a mi ngun ngu hii sha iyol you je, u kaa wer ityough ki. Toku, Shengi, Zôngu, u nenge? Hingiangi, Yambu, u yem nahan la, akaa la nga 7. And kwagh u m va tôô sha mi, man m due a mi, man ka i lu kwagh u henen sha mi yô, Tiv ve lu kuran atindi ne, ve fa hana? Ve fa kwagh u spelling ga. Man spelling ngu sha akaa ne vough, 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 vough. Aluer ishima ne hii sha i, kure sha ga man haa, er ityough nahan, ya ka ki. Inyaregh kpa ki. Ibeenegh kpa ki. U tôô ve mbala nahan, mba her la nahan vough. U dughun i ne kera ya shin ga man haa yô, ka her pe tough ku, wegh ku, namegh ku. U zua a mi nahan la, u tôôn di ga man haa la kera shin i yô, iyange ngi, iyongo ngi, ishima ngi, shi ka her la je la o. U tôô nahan kwagh ne ngu kpete, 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 kpete nahan man Tiv lu kuran tindi la, man ka yan nan ôr ve je ne Aôndo na se zwa ne. Nahan ka zwa wase je ne. Nahan kwagh u ka m soo u ôron u yô, yange m va nger takerada, m va ngu duen mi, orgen va nger, m kaa ne her, kaa er, mo m ngu eren kwagh u yangen zwa Tiv u kpen. Nahan m gba tesen er ka i er ve zwa u ior u va kpe yô. Kpa m ngu a mo yange m fa nahan la ga, shi lu kwagh u m lu a mi u kishima la ga. Nahan Tiv se mba a ver a kwaghôron ne vough. U nenge a shin m lu ôron hen nahan, aluer u ngu tswen u kaa er mo, m. Ne lu un uhar shin hemba nahan la yô, se. U nenge a? Or u lu lamen a nan la ka u, nahan la, nahan la, or u lu teren nan la ka a. Se mba akaa ne vough vough. Shi aluer nana lu za hen ya u or yô, ka i wan ne ungwan kwagh ga cii. Ka nahan la ga, wan ne ongo kwagh ga. Inja ne ungwa la, iti ne ungwa ngi, ave u ungwa ngu ka ungwan. Akaa u ungwa ka ongo, a ongo ku ngô na. Man keke u ungwa kpa ka ongo. Nenge myila la kaha a ongo man ongo. Nahan wan ne ongo kwagh ga cii. Ka kwagh lu vough je la, lu ôr kwagh ugen yô, ka sha mi ga. Nahan kwagh u ka kwagh u yange da va ve m hingir u eren la, m ngeren kwagh hegen, takerada igen kpaa. Er ka i lu ishember kwagh, spelling kwagh mom, u yila nahan man i lu kwagh gen, tor u iyol ne, tor. Ngula ka T O ga H, tor ku, ngu kposo, ka T O R m lu ôron ye. Tor u chief ne. Tor u kumen kwagh a mi ne. Tor u iyol ne. U toon kwagh ken ior la nahan ne. Ka T O R cii. Nahan myila ka una yemen nahan man i hingir inja kposo. Akaa nahan nga. Nyen m tema a kwase wam kpa se lu ôron. U nenge we hambe, u er ikondo u hambe sha. Man hambe, u ka or a da ta inyam ivaan ve, or u nan da hii duen sha mi, nan hambe la. U nenge a? Nahan u zua a kwagh ne a nger ken zwa Tiv kpen kpen. Nger dedoo. You see? Nahan akaa ne ne, zwa Tiv ka kwagh u veren ishima sha mi. Aluer zwa wase u kpe yô, ka zwa wase i yer se er Tiv ye. Ken tar jimin cii, ka zwa u ka i ôron a yilan ior kighir la kpa sha zwa la ye. Nahan aluer zwa Tiv kpe yô, Tiv a kpe. Nahan gba ma se ver ishima sha kwagh u zwa wase tsembelee. Se nôngo ôron a government, nahan ne mbagenev kpaa, wase nen government a taver iyol sha u tesen ijô yase ken makeranta, nahan shi u nôngon u mzehemen a lu tsembelee. Shi yange mba mission ve va, nahan mba NKST mban, ka kwagh u se yer a inja je, i se yer a DRCM. Na, ve lu a awashima u va geman Bibilo ken zwa Tiv, nahan maa ve hen zwa Tiv sha ci u vea fatyô u va eren tom la. I gem Bibilo ye. Nahan Bibilo ka ngi a mnger u zwa Tiv u hemban doon. Nahan aluer kua ityôkyaa yase igen se ngeren due na mi kpaa, aluer ve ver ishima yô, a fa kwagh u a lu homo u zwa Tiv la. Nahan a hemba doon. Er lamen a mbayev hia ken zwa Tiv. Ior mbagen na jighjigh er ka a kaa ken zwa Buter or ngu educated, inja ne ka ken zwa Ngilishi. Kpa aluer u fa zwa Tiv u ôron tsembelee man u ngeren kpaa je, you are educated. Sure. Ka kwagh u da henen we da lu ken zwa Buter ga. Nahan doo ônov ase se lamen zwa Tiv a ve. Nahan vea yiza ken makeranta tsô, ishigh gba da tesen ve kwagh gen, kpa ken ya doo ve fa zwa wase. Nahan u za hen ya orgen yô, nahan ka u lam zwa Tiv a wa, a kaa er wan la un ngu kwagh la ga. Ne lu ve sha imanger je ve ôron kwagh la yô. Man ka kwagh u vihin kpishi. Aluer we u ngu wan u Tiv man u lamen zwa Tiv ga, nahan ka nyi u ngu Tiv sha nyi? Ka awambe ga. Kura awambe u hen kpaa, a kaa kpaa, a tese zwa Tiv a mi ga. Ka zwa la kua ieren. M sugh ne kpishi. Kai, se sugh kpishi sha aven a aven, se lu teman imôngo a we, sha ci u se fatyô u lamen nyian been sha akaa a i doo ma se lam ve Tiv ma ve ongo ga. Nahan kpa se na jighjigh er, shighe gen kpaa se yila u imôngo kpa u va tema a vese. Se sugh kpishi. M sugh ne.